Hola a todos. A ver, seamos sinceros. ¿Quién no ha dudado alguna vez entre la B y la V? Es, sin duda, uno de los grandes quebraderos de cabeza del español. Pues ¿sabéis qué? Hoy se acaba la confusión. Vamos a convertirnos en auténticos detectives de la ortografía. ¡Arrancamos! Aquí está, el eterno dilema. Y es que este es el quid de la cuestión, ¿verdad? En español, la B y la V suenan exactamente igual. Un único sonido para dos letras. Normal que nos volvamos locos. Es que es una trampa en la que caemos todos, incluso los que llevamos hablando español toda la vida. Y para que quede claro, fijaos, el sonido B se puede escribir con B, con V y hasta con W en algunas palabras que vienen de fuera. Vaya lío. Pero bueno, que no cunda el pánico. Como os decía, hoy somos detectives y nuestra misión es descifrar el código secreto de la B. Misión en marcha. Vamos a resolver el enigma de la B. Y como en cualquier buena peli de detectives, hay que empezar por el principio. La primera pista se esconde al inicio de las palabras. Exacto. Vamos a poner la lupa justo al principio. Resulta que el comienzo de una palabra está lleno de chivatazos que nos dicen si va con B. Es como encontrar la primera pieza del puzzle. Vale, atentos. Estas son nuestras primeras pistas de oro. Si una palabra arranca con bi, bis o bid, que significa dos, o con sub, que es debajo de, ya lo tenemos. También con bien, o bene, y con las raíces griegas, bio, que es vida, o biblio, que es libro. Si vemos esto, es una B seguro, cero dudas. Mirad un ejemplo súper claro, subsuelo. ¿Qué vemos al principio? El prefijo sub, pues ya está, no hay más que hablar, con B. Siguiente caso. O esta otra, biología, empieza por bio, vida. ¿Necesitamos saber más? No, es una B como una casa. Es que esta regla es una maravilla, ¿a que sí? Venga, vamos con la segunda tanda de pistas. Hay 3 sílabas que son como una señal de neón que grita, aquí va una B. Son bu, bur y bus. Pensad en palabras como bucle, burbuja o buscar. Si empiezan así, casi seguro que es con B. Digo casi seguro, porque claro, toda regla tiene su oveja negra. En este caso tenemos a un infiltrado, un verdadero rebelde, vudú. Esta es la gran excepción, así que ojo con ella, hay que tenerla bien localizada para que no nos la líe. Vale, ya hemos peinado la zona de los principios. Ahora, como buenos detectives, vamos a cambiar de escenario. Movámonos hacia el medio y el final de las palabras, que ahí también hay un montón de pistas escondidas. Y esta regla es genial, de verdad, porque es súper fácil. A ver, si el sonido B va justo al final de una palabra, como en clav, o justo antes de otra consonante, como en abnegado u obvio, es siempre con B. Facilísimo. Solo hay un pequeño extraterrestre que se escapa, ovni. Pero solo uno, ¿eh? Más pistas, esta vez en las terminaciones. Los finales de las palabras son muy chivatos. Si una palabra acaba en bilidad como habilidad o en bundo o bunda como vagabundo, no hay duda posible. Siempre, pero siempre se escriben con B. Decía siempre. Bueno, vale, me he venido un poco arriba. Hay 2 excepciones que hay que conocer. Son como los 2 rebeldes de la clase de bilidad. Movilidad, que viene de móvil, y civilidad, que viene de civil. Apuntadlas bien porque son las únicas 2 que van con B. Hemos visto principios, finales, consonantes, de todo. Pero ahora entramos en un terreno especial, uno con sus propios códigos secretos. Sí, hablamos de los verbos. Para no liarnos, en los verbos hay 2 pistas maestras que nos van a ayudar a saber si usar la B. Una se fija en un tiempo del pasado, el pretérito imperfecto, y la otra en cómo acaba el verbo en infinitivo. Vamos a verlas una por una. La primera clave es una joya. Pensad en el pasado, en lo que hacíamos antes. Yo cantaba, tú jugabas, nosotros paseábamos. Pues todas esas terminaciones en aba, abas, ábamos, todas van con B. Y ojo, que el verbo ir también se apunta a la fiesta. Iba, ibas, íbamos. Esta regla no falla nunca, es de oro. Y la segunda pista verbal tiene que ver con el nombre del verbo, con su infinitivo. Todos los verbos que acaban en haber, en vir y en buir se escriben con B. Por ejemplo, saber, escribir, contribuir. Fácil, ¿no? Pero claro, ya os imagináis que aquí también hay una banda de sospechosos que se escapan. Alerta detectives, aquí los tenemos. Fichad a los sospechosos habituales. Hervir, servir y vivir. Son los 3 más famosos. Y también prevenir.
Estos hay que aprendérselos de memoria, porque ellos y todas las palabras de su familia son las excepciones a la regla de BIR. Son pocos, pero peligrosos. Bueno, pues misión cumplida. Hemos seguido todas las pistas, hemos acorralado a los sospechosos y hemos descifrado los códigos secretos de la B. Ya hemos pasado de ser simples detectives a ser verdaderos expertos. Si lo pensamos bien, todo se resume en 6 grandes claves que hemos descubierto juntos. 6 trucos infalibles. Prefijos, sílabas al principio, la B antes de consonante, las terminaciones y esas 2 reglas de los verbos. Con este arsenal, dominar la B es pan comido. Claro que, como en todo, saberse la teoría es una cosa y luego está la práctica. El truco final es usar estas reglas, escribir mucho, leer mucho, hasta que dejen de ser reglas y se conviertan en algo automático, en pura intuición. Así que para terminar, lanzo una pregunta al aire. Después de todo esto, ¿qué palabra con B o V que antes generaba dudas, ahora ya no va a ser un problema nunca más? Porque tener esta seguridad al escribir, eso de verdad es tener un superpoder.